Ni Angelo Yachi, homme d'affaires, technicien de la planète, 220 volts d'autres phases, New Fox, sa Fox, Majerus, Majeto, Ek, Ending, Tagwa. Umuntu n'utari umuririmbyi canke ashobora gufata inzira atariyo vyiza, atari yagoye kudevelopa, kandi kugira udevelope talent ushikane aho ushaka. Ya, ni ishamba bisaba guhunja. Angelo wa 2021 na Angelo wa 2025, Angelo wa 2025 ameze gute? Hello guys, my people, reka ndabaramutse cyane bakunze ba The Best Friend TV. Ndababwira ni MC Gorogozo Mutarambi kuva muri The Best Friend TV. Behind camera tumwe na Ronnie Lactic, atuma amashusho, amasanamu atuma abashika ko ameze neza. Imbere yanjye, nkuko mubibona, turi kumwe n'umwe mu basore kino mwitwa umuraperi. Imbere yuko ndamwakira, reka ndamwakira manze kwanza aturamukiriza ko aradukurikirana ku rubuga rwa Best Friend TV. Hello my people, meze neza. Yana je ndashima sana. Ego, hari abatakuzi. Jewe nagiriwe amahirwe yo kubonana nawe, tugomba tuganire. Mbega umuziki wawe utanguye ryari? Umuziki wanje nawutanguye, ngo nawutanguye kera, ariko namaze igihe ndirimba ariko ntarira muri studio. Novuga natanguje muri studio 2021. Mbega 2020 byari bigenze gute? 2021 niho maze kubona afise talent, naragerageje ndarondera utunoti two kuja muri studio, hama ndinjira, ndakora indirimbo ya mbere, hama ndayisohora. Yego. Watanguye ku ndirimbo yiswe gute? Indirimbo yitwa Party After Party. Party After Party. Je ntabwo mu manzu yidoye gatoya imbere yuko tubandanya ikiganiro. Yeah. Today turi busy no kuryoherwa. Uno munsi ntawe ufite pressure. Uno munsi twese turi hoi moromoro kandi ntimwimugaze. Je nabahuje biciye kuri message. Yeah. Angelo. Nshimye bwa kwiza ngaho. Kubera ikintu n'abaririmbyi mwe Uyikeneye ayisange kuri YouTube. Manzi wambwiriye kwanza urubuga rwawe kwanza. Ni Angelo Yachi. Ya Angelo, iryo zina niryo abavyeyi bagwaye canke n'izina bagiye kwitaza bazi ko byagenze gute? Iryo ni izina nirondereye. Ga abavyeyi Amazina. banyise ni Aishakiye Angelo. Hama Angelo Yachi niryo nagenda arondera n'ayandi menshi nyene umuntu agenda aratora abandi bamuhereza. Yego. Nje nagomba yose manzi yambarire. Ni Angelo Yachi, homme d'affaires, technicien de la planète, 220 volts d'autres phases, New Fox, sa Fox, Majerus, Majeto, Ek, Ending, Tagwa. Ko numva ni hatari, ko numva bigiye kuryoha. Angelo, ndagiye kubaza kino kibazo ca mbere. Yego. Angelo, ego uri umuririmbyi, biga carrière yawe yo kuririmba neza na neza byatanguye kubonekamo ryari? Wambare ko watanguye kuja muri studio 2021, mbega kuririmba kwawe byatanguye gute? Mo je vyatanguye narakunda kuri kunda indirimbo z'aba star baba ico gihe nkiri muto, nkiri urupeti, nkaza ndazisubiramwo. Mu nyuma nanje ndavuga ati: "Bana, aho nanje ntegura akantu k'iwanje nzanje nzoririmba." Rero nyene nkiri nkaja mu makorale kw'ishure, nza ndaririmba buke buke. Mu nyuma ndavuga ati: "Reka nanje ntere intambwe yindi." Hama ndandika, mbona birashobotse, ndagerageza guca nja muri studio, hama ndasohora. Ego, Angelo asanzwe ari n'umuririmbyi. Angelo kuririmba no kw'ishure abifatanya gute? Kuririmba no kw'ishure vyose, ikintu cose ugiha umwanya wacu. Uri kw'ishure ukaba kw'ishure, hama ugategura umwanya wo gukora indirimbo. Haba mu gihe utari kw'ishure, muri vacances, cyangwa umwe wese ukiprograma bivanye n'umwanya ushobora kuburonka. Niko ndabikora, ariko mu bisanzwe uriko urabifatanya arashobora kubamo ka retard rimwe na rimwe, bigatuma ushobora kuja urabura akanya gato gato, ukabona nturiko uraboneka bivanye nuko hari ikintu kimwe kiba cakokivye. Ego, dusanzwe tuzi yuko abavyeyi bacu canke abadukuriye bashobora kubona uriko uraririmba bakabifata nk'umengano umunwa atabi, kubera bumvise umuririmbyi bumva umunwa atabi. Kuri wewe babifata gute? Mbo jewe. Hari ukuntu bayifata bivanye nuko bo basanzwe bameze, communauté yabo yubatse. Bo société yacu baravuga, barabona ko umuntu umuririmbyi bashobora kubona umwengano mu indiscipliné, ni ibintu zaba imvoye. Ariko jewe nababwira ati: "Bana, jewe nitarayi wanje nzogerageza kuyikuza buke buke." Ati akababwira ati: "Ivyo turabizi ko benshi babijamwo, bahama bagafata inzira atari nziza." Nababwira ati: "Umuntu n'utari umuririmbyi canke ashobora gufata inzira atariyo, inzira atariyo." Rero jewe mfise ivyo ndiko ndaharanira, numva muri jewe. Ati: "Rero ntimubifate mu nzira zitarizo." Ati: "Jewe ivyo bindi si uko biri uko muvyiyumvira." Ariko naravyumvise, baravyumva ko ari impano yanje ndiko ndarondera, hama barabitahura. Yego. Angelo kuri ino ncuro ninde? Angelo? Angelo ni jewe. Angelo ni jewe mugabo ni jewe, ndi umunyeshure, nkaba n'umuririmbyi, nkaba ndi umwana agira gatanu mu bana batandatu mu muryango. Hama ndibaza ngira nahejeje kwidondora. Angelo mu buzima bwa misi yose akunda iki? Jewe? Ata à part y'umuziki. Jewe ndakunda gusenga. Jewe imfunguro yanje ya misi yose n'amasengesho. Yego. Kwiga ukunda gusenga? Kubera arivyo vyiza vyose, kwiyegereza Imana mu buzima bwa misi yose, kuko niyo yaturemye. Yego. Ati niyo yaturemye. Yego. Hajya uca uvuga hajya Angelo, tujye turara basi ku baraperi canke ku baririmbyi barimo bose. Kuririmba gospel, umuririmbyi wese bakwiye kuririmba gospel? Gospel? Eh. Ya, uririmba ico ukunda bivanye na talent yawe. Hari igihe nimba ari vyo bikurongoye kuririmba gospel, uraririmba. Nimba urongoye kuririmba ivyo bindi vyose ushaka, nta n'umwe akubuza, kuko umuntu akora ico akunda. Uze kumubarira kano kabazo. Yego. Angelo akunda abakobwa bameze gute, bavyibushe, bonze? Ya, nawe ushaka kuneza abantu wewe. Jewe nkunda bamwe muri abo uvuze. Gusa mbona kuvuga ko nkunda abonze, ya, bava banyataka abonze. Nakuvuga ko nkunda abavyibushe, bava banyataka. Rero ico kibazo katugisimbe, kuko je abantu sindagira no kurongora mu bisanzwe, je ntaragira turi. Ndafise amakuru yuko Angelo akunda abakobwa sana, ntubeshye? Oya, ahubwo nibo bankunda. Kuki bagukunda? Je ntumbaze none, ntavyo nzi. Hari amaziro nyine kubona nyine umutima akaza akakubwira ati: "Angelo, je ndagukunda." N'atabigukunda, nawe abikubwiye arashobora kubikwereka. Gusa nyene biraboneka rimwe rimwe. Ntuzi ko abantu ariko bimeze mu buzima. Yego. None Angelo, mu muziki wawe hari abanyamakuru umaze guha indirimbo yawe, ndetse mugakorana ibijyanye no gupromotingira indirimbo zawe? Yego, musanzwe abamenyesha amakuru uri muri inzu urabarondera, kuko rero bitangura ukagerageza kubaka izina ryawe kugira bikorohere. Narondeye benshi, hariho abanyumvirije, abandi nabo ntibanyumvirize. Mbo umuntu noshimira yanyumvirije cyane, ndavye ukuntu tuba twaravuganye akantahura, uwo bita MC Machade. Vraiment ash ari hose, sinzi ko kino kiganiro azokibona kweri. Mbane muhezagire kweri, n'umuntu wa mbere ash umwituye arakumviriza, akakubwira ati nimba ngaha hari kosa, akakubwira ati uzohindure uku nyine, ukabona ko ari umuntu ata ibintu mubwiye abifashe, abihaye agaciro. Hariho n'abandi rero ubwira akakirabira hirya, akakubwira ati: "Bana, sinzi niba washaka kana kariya, sinzi ko yabigenda." Urazi ko hari usanga avuga ati kugira ndamuvuze akeneye aka n'aka n'aka. Ivyo byose tubicamwo, byarambayeko. Angelo wa 2021 na Angelo wa 2025, Angelo wa 2025 ameze gute? 2025? None ni jewe nuko nyene umbona meze. 2025 ni jewe umbona. Gusa mu bijanye n'umuziki, 2025 nyene ndacari kw'ishuri, ariko nzogerageza nkore ibisumba ivyo mu mwaka uheze. Ibyo mu mwaka uheze. Yego. Angelo uramaze kuronka abantu bamusapotinga mu muziki wiwe? Kiretse abavyemeye ntibabikore. Ahandi hose nyene ndi. Hariho abavyemeye ntibabikore none. Ari umuntu avyemera ntabikore, akubwira ati: "Bana wewe ashuma umwanya n'umwanya tuye uze undondere ndagusapotinge." Hama ukaramurondera, ntagisha kumariye gusa nco vyakira uko nyene kweri. Aho mu bisanzwe ivyo birabaho kweri, kuko bakakwemerera ukagenda uko nyene bakakira. Angelo ni yaheze ishuri agatobora, yipfuza ko uzoca akora iki? Jewe nzokora cyane cyane umuziki, hama nkore n'ibindi bintu, kuko umuziki urabona ko ugoye kugira ushike aho ushaka. Bisaba akanoti. Akanoti, ukazondera akanoti ukakuzuza, hama ibindi vyose ufise akanoti biroroha. Ufise akanoti abantu barakumva, ufise akanoti ebana ikintu cose mbere ibintu birikora. Ibintu birikora, mwavuga ati: "Angelo turamuhamagara hariya, Angelo turamuhamagara hariya, Angelo turamuhamagara hariya," uca usanga biriko biragenda neza. Yego. Ni ikihe kintu wewe ushikiriza urundi rwaruka rusanzwe rufise impano, bazicarika bakavuga ati: "Kanatsinda ni impano yanje ntayizonshikana"? Ni ikihe kintu wanura urwaruka ruko ruradukurikirana ruciye kuri ino TV yacu ya The Best Friend TV? Ikintu nohanura urwaruka afise talent itandukanye, vyiza talent iragoye kudevelopa, kandi kugira udevelope talent ushikane aho ushaka, ya ni ishamba bisaba guhunja kandi rimwe n'amahwa menshi, wahurira n'ibibazo vyinshi. Rero ufise talent ukaba wumva uyifise, ugerageze ushingiriye abantu ugumizeko. Urahura n'ibibazo bikudekuraja, ariko ukagumizaho ukavuga ati: "Aha James, ico nshaka." None ufise ico ushaka, urafita inzira ucamo ukavuga ati: "Aha ibi nivyo bizombera intahe." Rero ufise talent gerageza uyirondere, hama wihanganire n'abantu, hama ibindi vyose ushire mu biganza vy'Imana, usenge Imana igushikane ku vyo ushaka gushikako. Hey, Angelo. Ego, nagira ndagushimire cyane. Okay, urakoze nawe. Akabazo kanyuma naka: mbega Angelo aramaze guterwa ipoto n'umudemu? Ebana, vraiment uri umusore udraga, ntushobora kuvuga gutera amapoto. Bishitse ugakora ico kintu, uragenda bakazigutera nyene, gusa uravyakira kuko ni ibintu bisanzwe ivyo. Iyo umukobwa aguteye ipoto hajya wiyumva gute? Mbona ibintu bisanzwe, kuko ni ibintu bisanzwe, kuko bibaho mu buzima. Urura nyene urababara, mugabo hari igihe nyene agutera ipoto mu karonka uwundi atagase kumusumbya nyene, ugasanga Imana yavuze ati: "Wose uwiwawe hakaza uyundi wiwawe." Ego. Ego, Angelo rero ni izihe mbuga asanzwe akoresha, ni zingahe mbuga asanzwe akoresha, kugira abariko baradukurikirana bashobore gusimbira no ku rubuga rwa Angelo kugira bashobore kugu chairinga, kugira ama subscribe, urabizi hariya, ah. Ndakoresha imbuga zishika kuri zitatu: YouTube, Facebook na TikTok. Ego. Reka tugushimire, turibaza niyo twasaba gutuma ko uzotwitaba. Ego ash. Sasa reka rero tubashimira ko badukurikirana bari mu gihugu cyacu cy'u Burundi canke bari hanze y'igihugu cyacu cy'u Burundi, tubandanya doza abakongomani bagenzi bacu bari ngaho muri Kongo. Imana ibandanye nyine bazigama, ibandanye ibugururira. Iyo ni MC Goragoza, urukundo rw'abantu, umunezero w'abantu. Murazi ko ntarambirwa. Behind camera yari Wenela Tichi. Angelo, tugire ngo bye.